Tanba sá mak depois de 25 anos, 23 anos, ita-boot sira mai ko'alia kona-ba Fatuk Sinai? Bainhira temi ona enklave, maka automatikamente envolve ka inklui ona Fatuk Sinai. Ha'u-nia intervensaun ba meiudia ida-ne'e, hakarak fó de'it resposta ba deklarasaun bankada PD nian horisehik. Depois de rona deklarasaun bankada PD kona-ba Naktuka no Fatuk Sinai, ne'ebé dehan juridikamente Timor-Leste la iha baze atu reklama Fatuk Sinai. Ne'e nu'udar pozisaun polítika ne'ebé hakarak peñór soberania RDTL ba rai seluk. Sunrise ne'ebé balu peñór ona 30% ba Austrália. Nune'e labele fó tan peñór Naktuka ka Fatuk Sinai ba Indonézia. Haree ba deklarasaun PD nian horisehik, ami hakarak fó hanoin uitoan katak Konstituisaun RDTL artigu 4 ne'e mensiona liafuan enklave. Enklave ne'e iha Tetun bolu rai-leun ka wilayah yang diputari oleh negara lain. Dala ruma kolega sira iha PD la hatene saida maka termu enklave. Ne'e enklave ne'e estabelese bazeia ba Konvensaun 1904 ne'ebé asina husi Portugeza ho Olandia. Enklave ne'e nia baze maka azimutu astronomikál 30 grau 47 nordeste, ne'ebé tiru husi mota Noel Besi, Noel Mna, ba pulau Batek ka Fatuk Sinai nia tutun katak bainhira temi ona enklave, maka automatikamente envolve ka inklui ona Fatuk Sinai. La iha Fatuk Sinai, maka la iha enklave. Analojia simples maka Konstituisaun la temi Hatu Udo, maibé la signifika katak Hatu Udo ne'e la'ós RDTL. Bainhira lee Konstituisaun ne'e, ita-boot sira labele haree ida hakerek de'it, maibé tenke mós entende konseitu, prinsípius, normas no termus sira iha laran, se lae susar ba povu. Ami hakfodak ho pozisaun PD ne'ebé uza hanoin polítika kloot duké uza faktu atu defende RDTL. Nu'udar partidu joven, partidu Timor-Leste nian, ita tenke defende integridade RDTL, labele defende fali interese nasaun sira seluk, liuliu Indonézia. Obrigadu. Primeiru, kona-ba RTTL nia publikasaun ida liga ba Naktuka. Ha'u depois lee, rona, rona fila fali, rona, rona fila fali. Jornalista RTTL iha Oekusi ne'e, ninia hala'o nia knaar la, pokoknya iha tendénsia atu falsifika verdade. Komisaun A momentu ho Komisaun B mós ami bá haree fatin ne'e. I fatin ne'ebé nia fó sai ne'e, fatin ne'e iha estaka foun ne'e kotuk mai iha rai-laran. La justifika fatin ne'ebé durante ne'e ita rona iha sengketa ne'e. Entaun, ha'u duvida uitoan profisionalizmu jornalista ne'e. Tanba ne'e ha'u husu ba Konsellu de Imprensa tenke foti medidas ba jornalista ne'e. Porque la iha balansu de informasaun ho parte seluk. Liuliu sira ne'ebé sente vítima ne'e, nia tenke entrevista. La bá entrevista de'it xefe aldeia, ke xefe aldeia, às vezes nia pasivu iha situasaun sira hanesan ne'e. Porque atu hasai dúvidas hosi públiku, jornalista tenke halo balansu de informasaun. Labele entrevista ema ida de'it. Ida-ne'e. Ne'e ha'u duvida, ne'e iha tendénsias para atu subar ba verasidade ne'ebé iha Naktuka ne'e. Ne'e grave, ha'u haree ida-ne'e grave. Jornalista ne'e presiza, i Konsellu de Imprensa foti medidas. Foti medidas. Porque ema hotu-hotu hatene rai iha ne'ebá ne'e, kuaze ema Timor laran hotu akompaña, loroloron rai ne'ebá ne'e iha problema. Até balu mai halo entrevista iha rádiu televizaun iha Timor, justifika. Entaun jornalista Oekusi oan tan. Ita iha Timor rai-boot, hotu-hotu buka meius atu defende soberania ida-ne'e. Porque rai ida be sira konsidera 200 e tal hectares ne'e ne'e. La hatene Oekusi oan sira bele justifika took. Naktuku oan sira halai natar iha ne'ebá ka iha sorin balu de'it. Atu justifika ne'e jornalista ne'e mak tenke dehan lae. Ema halai natar ne'e iha estaka foun ninia sorin ba parte Indonézia nian. Entaun tenke ko'alia mós ho ema sira ne'ebé sente an vítima ne'e. Tanba ne'e mak ha'u kritika RTTL nia jornalista ne'e, i ha'u husu ba Konsellu de Imprensa tenke halo investigasaun ba jornalista ne'e. Sin, señór Prezidente, maluk deputadu sira, ha'u hanoin deklarasaun polítika Partidu Fretilin nian la duni iha fatin atu kestiona katak Partidu Demokrátiku hanoin klot. Atu dehan ne'e terbalik karik. Tanba Partidu Demokrátiku nia hanoin luan ne'e mak hodi halo deklarasaun polítika hodi defende soberania nasionál. Ke Partidu Demokrátiku konsiente nia an atu konsiente polítiku sira hodi fó biban ba ekipa ne'ebé mak Estadu fó fiar hodi halo nia servisu, hodi define ita-nia fronteira terrestre, tuir fronteira marítima ne'ebé mak maun boot Kay Rala Xanana Gusmão halo, i ikus Fretilin vota kontra. Ne'e mak Fretilin hanoin luan ne'e mak ne'e. Segundu, Partidu Demokrátiku atu dehan ne'e katak maluk deputadu dehan kestiona kona-ba tratadu enklave Oekusi, loos duni. Enklave ne'e ema bolu naran daerah kantong. Iha tratadu 1904, iha ne'ebá la temi enklave Oekusi. La temi Fatuk Sinai, temi enklave Oekusi, Illa Ataúro, no Noemutin. Tanba ne'e maka maluk Fretilin sira hanoin luan ne'e, bá lee didi'ak fila fali. Terseiru, atu hatete katak, kuandu Konstituisaun la hakerek kona-ba Fatuk Sinai, ne'e katak la iha lei oan ida atu regula para oinsá mak atu ko'alia fali kona-ba Fatuk Sinai, tanba lei oan la boot liu Konstituisaun da Repúblika. Ke uluk Fretilin iha 55 deputadu la hanoin kona-ba Fatuk Sinai. Iha mós deputadu Oekusi na'in-tolu, oan na'in-tolu, tama rua iha bankada Fretilin, ida independente, maibé nunka ko'alia i nunka kestiona kona-ba Fatuk Sinai. Tanba sá mak depois de 25 anos, 23 anos, ita-boot sira mai ko'alia kona-ba Fatuk Sinai? Hodi alega katak PD nia hanoin klot, ne'e la iha fatin. PD justru fila fali hatete katak ita-boot sira maka hanoin klot, la akompaña jornada polítika iha magna kaza ida-ne'e, hodi alega ema seluk katak ema ne'e mak hanoin klot. Ikusliu, hatete katak PD la hanoin klot, PD nia hanoin luan ba interese nasionál.